Kāre pea he wiki i kō atu i tēnei hei āta matapaki i te noho mai a tō tātou reo ki tēnei whenua. I kōrero māua ko te Toihau o Te Taura Whiri, arā a Erima Henare, i mua nei. Ā, kua whānui haere te hunga e aro mai ana ki tō tātou reo, ā, ko te mataku hoki kei tini ake ngā Pākehā e aro ana i te reo i a Ngāi Tāua, te ao Māori. E 25 tau kua hipa mai te whakamanatanga o te Ture Reo Māori. He aha ngā hua kua puta i taua ture i roto i ngā tau? Ā, ko te hua nui pea kua hoki mai te te reo i te tata mate ki te āhua ora ake, ā, tuatahi. Tuarua, kua whānui te titiro mai o Aotearoa ki tō tātou reo, ā, te hunga taiohi, te hunga rangatahi, te hunga Pākehā Māori e kaha ana ki te kawe i te reo Māori. Ko te whakatupuranga o Ērima, heke iho, ko te hunga tērā kaha ki te whakahē, whakakoretake i tō tātou reo. Engari te hunga rangatahi, kia kaha rā koutou, ko, kei, ko te ora o te reo kei roto i ō koutou ringaringa. He aha ra ia te wero nui ki a tātou, mō te oranga tonutanga o tō tātou reo? Ko te wero nui ki te iwi, kia kōrerotia te reo i ngā wā, i ngā wāhi katoa. E kore te reo e ora i tētahi atu i tua atu i a tātou. Me kaha tātou ki te kōrero i te reo ki ā tātou tamariki, ki ā tātou mokopuna, ki roto i ngā kāinga, ki runga i ngā marae, ki roto i ngā motokā, ki ngā wāhi katoa. Mā reira e ora ai te reo. E kore e ora i te pūtea, i te aha atu, i te aha atu, engari mā te kōrerotia. Erima Hēnare, Toihau o Te Taura Whiri i te Reo Māori.